biathi a thakthak hong zang ning ei. Halleluiah. Na muak uh Topa Kha Siangtho in note hong muak kik ta hen. Halleluiah. I biak Topa Pasian pen hoih a, thupi in ah vangliatna tawh kidim hi. Tua ahih manin ah tuni in nang le kei i muak pen kei hi zaw lo in ah Pasian, a nungta Pasian muak kha ahih manin, a diakdiakin online pan a a na en dingte le a en lai dingte a kipan khatvei pawlpi min tawh, khatvei khutbet tawh muak ziahziah lai ding ne guai. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Topan damna, thahatna, gualzawhna, kilamthakna hong suak Jesu hangin ah thupha namkip Topan mimal kim khat ciat tungah Topan hong phungvuh ngiat ta hen. Nakpi takin ah lungdam hi hang. In ah a masa in ah Lai Siangtho Kumpite nihna a lian 2 a neu 9 pan 10 hong sim masa ning ei. Kumpite nihna a lian 2 a neu 9 pan 10. Lai Siangtho na puak vua leng na na en un la, ken hong sim ning in ah. Khat veivei i version kibang lo ahih manin kipelh liapliap thei pian ahih manin ah. Amaute in a gal kah khit uh ciangin Elijah in Elisha kiangah, nang kiang panin kei hong kilakkhiat ma-in nang a dingin bang hihsak ding hong ngen, bang hihsak ding hong ngen in, a ci hi. Tua ciangin Elisha in, kong thum hi, na kha tan nih hong luahsak in, a ci hi. 10na, tua ciangin amah in, a haksana khat nong ngen hi, ahi zongin nangma kiang panin kei hong kilak laitak kei nong muh leh nang a dingin tua hong piang ding a hi, ahi hangin kei na hong muh kei leh tua bangin hong piang lo ding hi, a ci hi. Mun khat sim lai ni. Khat leuleu ah, Philippi a lian 4 a neu 4. Philippian a lian 4 a neu 4. Topa tungah lungdam tawntungin om un. Khatvei kong gen kik in ah lungdam un. 5na, mi khempeuh mai-ah na lungsim nemna uh na lak un. Topa hong tun ding, hong tunna a nai zo hi. I simkhiat Topa kammal, Topa in thupha hong piaksak ta hen. Tuni-a i kikup dinga kong teel Topa kammal Lai Siangtho pen a nihvei lawnna cih tawh kikum ni hiang. Nihvei lawnna. Second touching. Ahih kei leh a nihvei lawnna cih tua hong la ding ing a, tua khit tak ciangin ah a outline dingin ah bang la ding ka hiam cih leh enjoining situation ci-in ah, kim le paam Topa i bawlsate tungah lungdamna cih tawh tuni-in ah Topa kammal kikum khawm ding hi hang. In ah ken thungetna khat hong nei ning ei. Han tampi tak om a, hankuang tampi takte omin, zato tampi tak om a, a accident tampi tak omte lakah hong kihelsak lo a, biakinn hong tun Topa in minthanna pahtawina ngah ta in. Lungdam lua ung Topa Pasian. Natna ding munte hong nasak lo a, tuahsiatna ding munte ah hong honkhia a, nangmah biak dinga hong deih le nipi ni zingsang nangmah tawh kikholhkhop dinga hong deih ka Pasian in minthanna le pahtawina ngah ta in. Kong ngetna uh thupi a, kong ngetna uh sang nong itna lianzaw lai ahih manin, hih bang itna a nei Pasian kong biak khak man lungdam kong ko uh hi Topa. Na mite hong phungvuh in hong lamto inla, tuni-in a za ngai mi mal khat ciatte tungah hih kammal hang kilamthakna thupha hong suahsak ding deih in, Jesu Khrist min suangin thu ngenin kong ki-ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Nakpi takin ah lungdam mahmah ing. Topa kammal pulak kha ka hih manin ah ka nuntakna manpha kisa ing. Bang hang hiam cih leh Pasian kammal pen kei a, kei kammal hi loin, mi kammal zong lo in, kumpite khat peuhpeuh kammal hi lo a, i Pasian kammal pen nakpi takin manpha ahihna nakpi takin kilang hi. Tua ahih manin ah Pasian in mi khempeuh zong Pasian kammal a pulak den dingin talent zong pia lo thei maitak hi. Ahi zongin ah tuni-in ama kammal ka hih theih zahzah ah Topa kammal ka pulak takteh Pasian kei tungah zong lungdam in ah khat veivei zan ka ihmawh theih loh hun hong tung thei zel a, tua pen thu dang hi lo in ama thu zong ka ngaihsut luat manin ah hong tung thei hi. In den ah, Kimpipa gen thupi ka sak khat bang hiam cih leh, haksatna tuah takteh kuamah gei tai lo in Pasian a it, Pasian nasemte gei hong tai pen tua pen nakpi takin mat pia ing. Ka sep ding khat pen hong guan ahih manin nakpi takin lawp hi ing. Innkuanpihnu message khak in a nitakte vak ding, thungetna pai ding kici lian in ah, tua pen aw ka tavuan Topa nong piak ci-in ah kei nakpi takin nuam hi ing. Leuleu taka kei a leuleu pen. Ahih manin ah nasep hong kigot takteh Pasian nasem hi in ah, in ah sep ding zong a om mel lo khat tawh i om om zong nuam lo. A nasep mah ci-in i sep ding mah Topa nong got pen nakpi takin thupi in, tua zong thusia na hi peuhmah lo in, ka nasep ding Topa in kei hong guan na hi lel a, ama pan a thusia tung ni peuhmah lo in cih khawng pen i tel mahmah ding kisam mahmah hi maw. Tua ciang Pasian mi khat nasep a got nak leh hih ciang pai kawikawi leh leh Pasian nasep nak leh bang hiam cih leh, Rahab pen numei kizuak in Jericho kulhpi sungah om in mi khempeuh in thupi a sim loh pen hi. A hiang Israel mi gal ka tai nih hong lut takteh aman zong Israel mite in tua gal hong do hi cih zong lamen khol lo kha mai ding uh ahi ve. A hiang a bang hiam cih leh, a zin do khakte uh mi thupi na na hi mawk ahih ciang a, hih Jericho kulhpi pen ko sim ding ka hih man ka sim khit tak uh teh, simang pai ding ka hih man un ah bang lim tawh no innkuan honkhia ding kei, nei vuam a cih, kei vuam a cih takteh Israel-te in ah tua bang a dot takteh khausanna in mai na khai un ci ziau hi. Mawh nei mawh nei lo kisai lo, khausan a khai peuhpeuh tua inn a a om khempeuhte suakta hi lel hi. Tua a Rahab i nuntakna na en suk lecin, tua zawh Rahab i suan le khak ah, Ahab ka cihna hi, Rahab hi kei, Ahab i suan le khak i na na en suksuk lecin kua teng piangsuk? A tawpna Jesu suan na hi lel mawk ahi ve. Tuni hong suak ding Jesu suan pen tua numei kizuak pan a hong paikhia suan le khak na na hi hi. Tua ciang leitungah mihing pen a hoih lo cih bang khat beek om lo hi. Halleluiah. Kei pen mi hoih mah hing na kici dih uh a, na om na meng kheukheu dih uh a guai. Halleluiah. Kei pen mi hoih hing na kici dih uh. Mi hoih ngiatte hi hang ei. Ei khat veivei peuh kineu seksek in kei bangmah thei lo deuh kei ta kici. Kei a daupai lo deuh kei ta, kei a nana deuh kei ta kici. Hi peuhmah lo. Nang pen Topa'n hong ciaptehna mi hoih a hong ciapteh khitsa hi. Amen. Innkuan cidam a hong ciapteh khitsa hi. A hausa a hong ciapteh khitsa hi. Tate mipil ngiat neite ding a hong ciapteh khitsate vive hi hang. I Topa minthanna le pahtawina ngah ta hen. Inah tua ahih manin tuni a kong teel Lai Siangtho pen a nih vei lawnna i cih om mah bangin ah, dena i simkhiat Elijah pen, en Elijah mah ci kiakkiak lel ni inah. Elijah pen a nasem kua hiam cih leh Elise hi. Elise pen a min uh kibang peuhmah hi, a min tap bang uh kibang le kilawm phial hi. Kei vantungah ka kahtoh ding na ahih manin ah, ci giap ahih ciangin, ei, ka pu van a kahtoh le kei koici om mawk ding ci hi. Lawmpa lungkham takte, na deih khat peuhpeuh nong ngen dia, puansilh ahi zongin ah, bizu ahi kei, mawtaw maw ahi kei, tai inn maw, biakinn maw khat peuhpeuh hong ngen in ci-in. Elijah in ah thu olno khat a va leh, lawmpan tai inn khawng, mawtaw khawng bangmah nget nei lo-in, tua Topa hong zatna a nih, a zah nih kei hong pia in ci-a ngen mawk hi. Lawmpa tang thei lo a, gak cip lian hi tua tawh. Halleluiah. Kha pilna i cih tuate ahi vua guai aw. Khat veivei Topa aw, nangmah sungah thuthuk ah hong guan in, kei hong koih in i cih theih ding pen Topa lungdamna hi. Halleluiah. Tuni ka daupai theih nading tai inn hong pia in, kei vanleng sagih hong pia in i cih khawng pen Pasian in zong hong pia le zong ei pen buai zaw ding ciang pia lo mai thei tak lai hi lai ve. A hiang a lai Elise in bang ngen hiam cih leh, na tampi ngen loin, na kha tan zah nih hong pia in ci mawk. Ahi pen Elijah tung pan a nget hun, Pasian i piak ding ci a ngetna na hi mawk. A nih vua saikal le lawmpan a zah nih ngen mawk hi. Tunin nih vei lawnna cih thubulphuh tua gen ding hi hang. Halleluiah. Topa minthanna le pahtawina ngah ta hen. A nget takteh bangci piak hiam cih leh, lawmpan vantunga ka kahtoh nong muh le ngah ding, na muh kei le ngah lo ding, na lusuk khak le zong kingah lo cih tawh lawmpan a sep ding hon khat pia pah hi. Hi tak maw cin lawmpan a paina peuhpeuh zui kawikawi, zunbuk a pai le lo, a gei a ding. A om lo kal a leng kha le piang lo ahih ciangah koi la pai cia paina peuh zui kawikawi, zui kawikawi. Pasian nasemte tawh kitam thuahthuahte pen Topan thupha pia hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian a tawptawpna khat, zani ka thuzak khat. Min zong a zak tek khit un hin cinah, Cikha khuapi pen, i Zogama Cikha pen maw, thei dih hiang. Mi minthang om velh lo ci e. Mi minthang le mi thupi kuamah om lo ahih maninah, ci khat inah ngaihsun ci, zani Sia Pau Khai gen mah hi. A innkuanpihnu na thusuak khat hong ngah ci e. I Sia Pau Khai zi inah thusuak khat ngah inah, amah Cikha ih cia maw, ama khua pen. A ngaihsutsut tak uh teh, Sia Pum Khua Thang pen Lamka lam pana gupkhiatna thugen ang pai. Pum Za Thang. Sia Pum Za Thang pen Lamka lam pana gupkhiatna thugen ang pai hi inah. Tua pen a nih vei paina kiman ci e, a kimatna pen Cikha khuapi ci e ve. Pasian nasempa maw. Haicin hi zaw e. Haicin. Haicin ah. Tua tak ciang hih pen hih hang hi ding hi, mi minthang i om loh cinah. Tua khat hong theisak a cih takteh, Sia Pau Khai in hih pen Zomi bupi nasep ding kei, ei tegel nupa bek i mapan ding kei ka ci uh hi in cin. Deih takin a kikalsuan hi in cin. Zan ni a, zan hal ni a khat a. Sia Pum Za Thang sam kik inah, kum 40 val a pha khin ci e ve. Tua laitakah bang ei a, pahtawina, thupha dawhna Sia Pum Za Thang gei-ah pahtawina, amah zong teek mahmah khin in, Sia Pum Za Thang pen Doctor Khual te khawng, Doctor Do Kham te khawng i pianthakna pu ahi ve. Maw, i Sia Hau Lian Kham zong a guh kila kik in Zangkong pana khatvei a Tedim ah kivui ahi ve. Pasian nasep i cih khawng pen a sem taktakte pen a thuak laitak Sia Doctor Hau Lian Kham bang pen a sia pek khat zong an zia tate nutsiat lo ci ei. A hauh loh dan uh maw. Thumanna khat bek tawh nungta ci. Siau mit ci cin a thumanna bek ka zahtak a ci ci. A neih la lam khat zong ka deih om kei ci ci ve. Thu um mite maw, sawltakte nungzuite pen tua taktak ding na hi zaw ve. Tua cianga, tua tak cianga, tua hong tung kik inah, zan ni, zan hal ni inah maw khat a. Pahtawina ci dih hiam, thupha ngetna ci dih hiam ah, a khuabup un a bawl inah, tua lai munah. A nih vei kong pai kikna, khat veina nong man uh a. A nih vei kong paina uh ah, nong pahtawi uh ahih manin Topa min ka phat hi, ka ci zong dam lai hi cinah, khitui luangin thu a gen ci ve. A pai lai-a, a kimat lai-a, Sia Muana ten tung kha ci. Hia ne, bang a, Portland a Sia Muana. Sia Muana pana an na vak ci e, a kimat tungtang a maw. Amau inn pana kiman kha dan hi tua kai. Tua nangawn Pasian mizat mipa Sia Pum Za Thang a letkhana a na vak pa Sia Muana pa pen. Tuna tapa Sia Muana Topa lam mahmah hi ve. Kiau bek a maw. Na lawmte khempeuh sang min thupi hong sak, Pasian nasem taktak, Pasian a it taktakte pen na thupit bawlna pen na innkuan sungah a khang a hong kilang hi e guai. Halleluiah. Halleluiah. Kilamdang hi a ci zan i gen ka zak takte nakpi dan thupi sa ing. Tua men thupitna i cih pen Pasian tungah na khempeuh om hi. Tua manin Elisha in a pu Elijah gei-ah na kha tan ning pian cin na na ngen ngiat hi. Thupha a kihawm thei lua na na hi hi. Tua Topa in minthanna le pahtawina ngah ta hen. Tua ahih manin nambat khatna ka gen theih dingin ah Lai Siangtho thak sungah i et theih dingin ah mittaw mu hi hang. Mittaw Bartimai pen Mate sungah Jericho kulhpi panin Jesu hong paikhiat tak ciangin mittaw nih damsak a cin mu dih hi uh teh, Mate sungah. Marku sungah mah mittaw nih ci loin mittaw Bartimai na na ci ciat hi. Luka sungah a min Bartimai ci in kiat lo a, mittaw khat damsak hi ci. Gospel thum sungah Mate, Marku, Luka sungah thum om a, a vekun a gen dan uh kibang lo in a kineh penpen Marku i gen le Luka i gen kineh in ah, iang Luka in a min gen lo in mittaw khat Jerusalem khua pan hong paikhiat ei lo. Jericho kulhpi khua panin, Jericho khua pan hong paikhiat tak Topa Jesu in mittaw damsak a cih gen hi. A iang tua a mi a kibang veve Mate nih a gen ahi ve. Lai Siangtho deihtak na na en leu cin. Bartimai. Ahi zongin tunin ka gen nop pen, tua pen a sinpianna no khat kong gen hi in ah, ka gen nop pen Marku a lian 8 sunga mittawpa Topa i damsakna tawh tuni-in ah a nih vei lawnna tawh kisai kong gen nopna tha la khawm ding hi hang. Tuapa pen Jericho kulhpi pan hong paikhia hi loin Bethsaida ah mittaw khat a damsakna hi. Marku a lian 8 neu 22na sungah na en leu cin. Tua mittawpa tangthu tuni-in gen ding hi hang. Nakpi takin hih lai, zan i deihtak Lai Siangtho sim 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 in a tha ngah mahmah hi hang hih pen. Bang hang hiam cih leh thu um mite, a dang kong gen nop tampi hong gen nai kei ning in ah, hih sungah Bethsaida bual panin ah, Bethsaida, en Bethsaida ci ziau in ah, Bethsaida bual panin ah hong paikhiat takte Topa Jesu in ah mittaw khat mu in ama kiang pai hi ci. Hih pa gen bang kong hihsak ding deih na hiam a cih leh tua pa pen mittaw Bartimai hi dek lo hi. Hih Marku tungah sunga hih Bethsaida mittawpa pen Mate le Johan le Luka te na mu kha lo hi. Nungzuite ve ahi hang. Tua cianga dena kong gen masak pen Marku in mittaw Bartimai ci a min a theih kiauna pen Jesu nung a zui khawm tektek lak panin aman a giah, "What's your name?" na ci kha ding ahi ve. "Na min bang hiam lawm?" na na ci kha ding ahi ve. A dangte na min khat zong at lo hu ven. Tua ahih manin na khat peuhpeuh leitungah mipil a tam hang a tih ciah le amah tawh na a kinai a, nisat mua maw, a kiho kha pen nakpi takin thupi a, a tih ciah pen hih Marku pen nak tih ciah mahmah hi. Kawlte pau le maw, ci a gen nuam hi ngei. Marku a phat hi ngei. Tua ahih manin ah hih Bethsaida pan hong paikhiat takteh mittawpa, "Bang kong hihsak ding deih na hiam?" a cih leh Topa Jesu in a tomin gen ni. "Ka mit khua mu nuam ing," a cih takteh Topa Jesu in ah mun khat a sam khin ah a khut a cilphih ci. A khut a cilphih in ah a mit hih ci a lawnsak. A lawnsak leh, "Khua na mu na?" cih leh, am phialphual pian veng aw, mi khawng a tai zuahzuah tawh kibang ve, ci ci ahi ve. "Aw, siang tak nai lo maw?" a cih leh, "Siang nai kei," cin. Pasian in bang ci ta? "Singkung a pai tawh kibang ka mu hi," a ci hi. Tua ciangin Jesu in a khut khatvei a mittangah nga kik a, tua pa teltakin khua mu thei hi. A nih vei a lawnna mah tua laitakah tua pan khua mu hi. Dena i sim masak le tua i sim masak a kikaih dinga kong lakkhiat hi na. Khatvei a mit cil nuh in a nawn le a nuh le khua mu. Tua pen a mit neu tawng a neu tunga kipan a cin a pai ve maw? Ei lo, a mit tawh pai ve maw? Khua a mu hang bang ci mu? Mi tai, hih banga mi khong a tai zuahzuah tawh kibang. A yang a nih veina Topa Jesu in a mit lawnsak lele, a khut lang nih a mit lawnsak in, khua mu ta in ci. Tua khit tak hak sin aw ci leh, ka laitel taktak kei ngei ci hi ci ve. Ka deihna bulpi bang hiam cih leh, khat veivei thu um mite pen natna satna khawng peuh pan dam vat a, kham theih guih theih khawng peuh pana kikhel vat a, biakinn i tun takteh ai kei leh i thunget khat Topa nong dawng lom a in tua tawh lawpgawp in biakinn a tung pen khatvei lawnna hi hong ci nuam hi ngei. Tua khatvei lawnna pen, a mit khatvei a lawnna Topa Jesu in tua mittawpa bang ci ta, tai pampam ai ve. Telmel nei lo. Bang lo khat le tai, siang lo ai ve. A yang Topa in khatvei, mi khat peuhpeuh nih vei a suah kik kei le Pasian gam sungah tum kei ding ci hi. Halleluiah. Tunin i suah kikna a nih vei lawnna, tua mittawpa nih vei a lawn takteh khua bang cing mu. Muh cih takang muh takteh, aw, hih a pau eu tautau pen napi hi ei ci hong tel ta. Aw, hih i siapa hi, hih Jesu hi, i upapa hi, i upanu hi, hih i gang hi, i makpa hi, i behpa hi, i pu hi, i pi hi, hih mi vom, hih mi kang hi cih teltakin hong muh takteh na khempeuh a siapha hong tel thei ta hi. Piangthakte pen tua dingin Topa in hong deih tua Topa hi. Khatvei khut beng tua Topa muak ziahziah dih ni. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah khatvei hong lawnna, khatvei Topa Kha Siangtho vang tawh hong kapna pen nuam mah hi. Ahi hang tua pen cing zo taktak lo hi. A nih vei lawnna taktak takteh na khempeuh a siapha hong kitel takteh lungdam hong ko thei ta. Kei khua a mu hi taktak ta ing hong cih takteh singkung a muh teh nuamin nui. Amah hai hi lo. Mi a muh takteh nuamin nui. Ken muh khua mu thei ta. A muh peuhpeuh tungah lungdam hi. Na pianthak taktak nak leh na muh peuhpeuh in Topa in hong lungdamsak ding hi. Tua hi dena kong lekna ka hihna pen enjoying situation. Na muh khempeuh tungah lungdam ding Topa nang deih hi. Halleluiah. Oh, Topa in biakinn hong pia, pulpit hong pia, a kei siang pia, keyboard hong pia, music tum dingte hong pia, pak hong pia, songbu hong pia, lungdam den ding hi mawk hi. Topa deih pen. Tua pen mi piangthakte nuntakna hi. Halleluiah. Zi hong pia, pasal hong pia, ta hong pia, nasep hong pia, a lungdam lua. Kei hih USA hong tungsak a lungdam lua. A sum sa lawh thei. Nidangin ah, USA ka tun cil Washington ah ka agent te in ah khatvei nasep hong tuan e. Hong tuan takteh amau kei sang na lungdam zaw e. Nasep hong tuan in ah company in hong letkhan tak ciangin ah ni sang, amau ei sang na lungdam zaw. A bang amau lungdam, amau sep dih le lo, ken ka lungsim in ci hi e. Amau, oh, hih pa pen gamdang mi khat, ahi milmel khat a hong tung pa pen USA company khat in nasem ding a letkhan cih pen amau hong tuante amau ei sang na lungdam zaw lai. En ken tua na pauh vet lo e. Oh, tua kei gen mah bangin amau tua bangin na lungdam thei ta uh hi mipilte pen. Pasian a um taktak nih vei lawnna a ngah kha taktakte pen a muh peuhpeuh tungah lungdam hi ve aw. Gampa aw kiu tu zong inn kim teng hi ciang aw tun keu ta nidang a bang hiam khat a om zihziah pen. Gampa khong singteh khong a hing zihziah pen tun bang ei a keu mang ta ci ni ei. A keu ciang zong lungdam, hong hin teng lungdam, nahte hong kia ciang lungdam. Gampa hong sau a tan a kut ciang ka laisai kei gampa tan kha. Lungdam. Bang hang, nih vei lawnna a ngah khate pen Jesu teltaka mu ta. Mi ahi banga, ahi banga hong muh theih takte tua in ah nakpi takin a nuntakna lungdamna phulsak ziahziah hi. Halleluiah. Tua dingin Topa nang le kei hong deih hi. I biak Topa in minthanna le pahtawina ngah ta hen. Khuadamte khuadam lua thadah kikhop. Khualumte khualum lua ek va thadah hi. Cihte pawl pen Jesu a khatvei lawnsaknate hi. Tuni in na khat peuhpeuh ah Pasian adingin a nungtate pen a piang bang khuadam teng khua Topa khua nong damsak man lungdam ing. Khualum teng khua Topa nong lungdamsak, khua nong lumsak, khua nong lumsak manin lungdam ing. Ka tate sangah nong khaksak man ka lungdam hi. Ci bang hi tate bang na dingin Topa ta a cina dinga nong piak a nei lo zong hon khat om a, ta cina nong piak man ka lungdam hi cih lai dih ve aw huai aw. Halleluiah. Tua ci peuh leng a bawlpa pen lunghimawh lo mai din, ei sangah amah na lunghimawh zaw din. Manlang takah nawh damsak mahmah ding na hi maw kai ve. Halleluiah. Halleluiah. Innkuan sungah kikhop bang, innkuan a nong paikhop takte, mawtaw khat tawh na tuan takte bang kiphasak phial lel ding na hi ve uh. Kei USA mawtaw tawh innkuan a biakinn a pai a kikhawm cih pen kiphasak phial lel un. A yang mi tung kiphasak lo, Topa tungah Topa kei nuam lua i cih ding kisam hi. Halleluiah. Hi lo maw? Hi lo ia guai. Mawtaw khawng tawh kikhawm a pai vial cih khawng pen nasia lua hi mawk heng ei a dia. Topa hoih lua hi. Tu laitaka na mawtaw zatte Kawlgam menta menta miten zang zo dek lo hi. Na en vo. Ka zuau hi vet lo. Zang zo het lo hi. En i deihdeih khek lai. Nukimte bang thum tak nei lai. Kei bang IB insurance te uh bang ci piak kemte na lungkhamsak dekdek e. A yang amau lungkham dek lo. Ei zong dong zong hi bek lo hi lai ve. Tua ciang Pasian lungdam den dih, i muh khempeuh tawh lungdam dih ve aw. Halleluiah. Kei dih hi ve aw, kei Topa, guai, no dih, no, na phat lo phamawh kei, kei biakinn ka pai loh phamawh a ci tenten dingte hi hang e. Halleluiah. Tua ciang Pasian in tunin nang pen hong lawnna mana hong lawng hi. Thupha hong piakna mana hong pia hi mawk hi. Ei khat veivei i heh suak thei inah. Ko bang tu laitak pen nai 12 sung ta bang sem ei cia. Hong tut mang ciang an bang na min man kei kha leng, bang hiam khat i zak ding kilau pian e. Ka cih ciang na na huan hak siu ciang cih di cihna hi e. Thu dang beh lo. In ai amah hong pau ngei vet lo ai ciang ei a nuap cih taka nuam e. Pau ngei vet lun. Hong ngek bawl thei peuhmah i namte ei a dam lo i na ngakte pen an nangawn na huan lai i cianga. A hong tun bangte an a huante lawm nun pen hong hih mengmeng inah a olno taka lim mahmah hong hih ziau in. Thupi mahmah hi. Aw, ka pasal tua bang dan a neih khak lungdam si ngei. Amau ci a na ngaihsun thei hi mawk ai ve tua pen. Nak thupi lua. Tua hi cianga mi zong tua dan tek mah dingin kei bang a um mawh pah hing. Bang hiam cileh i khatvei Topan hong lawn kiau pen i lung zong dam hi eng, sauvei dam zo lo hi. I heh khawng suaksuakin mi a hoih a mu thei lo hi ve. Bang cileh tai zaizai mawk hi ven tua mittawpa pen khatvei lawnna mi bang ci maw cileh tai zaizai ci mawk ai cia. En mi a hoih a i muh theih kei leh Topan lawn khat na hi, khatvei Topa i kilawnsak kik ding kisam hi. Hoi, halleluiah! Halleluiah! Tua Topa minthanna le pahtawina ngah ta hen. Ka heh hong suak, i heh hong suak pahpah in i hih takte mihing bel kiheh suak thei mah e. Ahi hang a khawl hun omsak ding hi hang e. Break khat neisak ding, break khat neisak ding e. Tua ding kisam hi. Nupa bang na kihopih khit sun bang na kihopih takte, kihopih khit takte aw, na gim hia lawm kici dih, ai kei na gim hia ngaihno, ai kei leh na gim hia kici, gim keng ei, ai kei gim mai nge ci leh a tawpna na sep nuam o maw, I love you kici ziau dih e. Tua I love you na ci uh pen amau sun thapai nasemte na na nuipi pukin ken dih uh le lai ve. A inn ngakte zong lai hi. Tua pen mi nong ngaih lo ei kingaih dih thupi lel hi ven tua. Maw taw. Tua ciang na khempeuh a hoih lam veve kimu gai dih hi maw kai ve. Halleluiah. A hoih lamah i kimuh kik nak leh Topan na mit man taka hong lawnsak khin na na hi mawk hi. A nih veina lawnna mah a thupi hi. Mi khatpeuh in khatvei a suah kik kei leh a cih takteh khatvei suah kik ci, khatvei a kisuak khin. Khatvei suah kik kei leh Pasian gam sungah lut thei kei ding hi ci hi. Lai Siangtho in khatvei hong lawnna pen lawmte khatte cipang pen Aizawl a thung ka kia in ka nana hi inah Topa nong damsak a nong lotsak len nang mangphat ning ka zu ngawl vang cin tua kipan a ngawl suak hing ci ei ve. Tua zong bel ei leh sia bel sa kei mah ing. A yang khatvei bel a nih vei lawnna bel kisam na maw a ci kiukiau kai ve. Khatvei vei khatvei hong lawn khit takte mi na tai zaizai thei ei cia maw. Mittawpa lawn khatte mi a tai zaizai takte mi tai zaizai ka cih pen a hoih a na kimu hak lua e tua ei ve. Mi a hoih a i muh theih nading a man taka Jesu nih veng lawn kul hi ei. I kilawnsak kul hi ei. Ka kilawnsak kul hi ei. Tua Topa minthanna le pahtawina ngah ta hen. Tuni in bawl biakinn sungah na khat peuhpeuh a om khat peuhpeuh pen ei revival pawlpite in na khempeuh kuakua i ta leh a hoih lamah mu gaih sawm dih hi hang ei. Halleluiah. Itna zong khahkhia ziahziah ta ding hi hang ei. Tua cin ka cih thadah cin min hoih hong sak kei leng na hoih si cia na kici uh pen ken biakinn sung khawngah a nu ciang nu kim a sia nu na hoih si cia na kici uh ken tha na ngah peuhmah hi ngei. Kei bel hong ci ngei lo in no. A yang ken tha na ngah e. Bang hiam cih leh khat le khat i kipahtawi in kamkhum in nakpi takin na sem hi ei. Halleluiah. Hoih teh ci lel ding, kuakua i pawlpi mite in midangte na muh nak nak na hoih si cia na ci uh a. Tua in na khempeuh hong vatsat lel ding hi. Itna khahkhia ziahziah ta ding hi. Halleluiah. I muhnate zaisak ziahziah dingin nidang tak ciang ei khawng i tun hak khak a leh tutna nangawn ngah nawn lo ding hi hang. Pawlpi member pen 2000 a pha ding a Topa in hong ciaptehsa hi. Tun bel pha nai kei hang, a hong pha ding hi hang. Halleluiah. Bowling Green khawng biakna lian pen khawng hi lai ding hi hang ei. Nak minthan mahmah in TV khawngah a sawt takte suak lai dih lai ve. Radio khawng Pasian thu gen ziahziah dih lai ve hang ei. Halleluiah. Jesu in hong lawn khak ding kisam hi. Nih vei na suah kik kei leh vantung gam sung na tung zo kei ding hi. A nih veina a lawn khit takteh khua na mu hiam a cih leh, ka mu hi Topa aw, ka lungdam hi ci-in lawmpa hong diang gawpin, a muh ngei lote, tua dena pa a un baba koi a ci ka pu, tua eu toto ve ci ka nu, tua a phit teuteu khat a ci ka nau. Aw, a muh peuh, aw, nang ka nau maw, nang ka pu maw, nang ka pi maw, nang ka gang maw ci-a lungdam ko in hong, aman a neu tunga kipan mu lo ahih cianga, a muh a mit hong kihon takteh lungdamna khitui hong luang den hi. A muh peuhpeuh tungah khuahun a muhte, nitak a muhte lungdam, kha aksi a muhte lungdam, vanleng a muhte lungdam, mawtaw tuan khakte lungdam. Bang hang? Jesu sungah amah nungta hi ta hi. Tua Topa khutbetna tawh muak ziahziah dih ni uh. Halleluiah. Tua ahih manin thu um mite eite pen i muh peuhpeuh tungah tua kipan lungdam ngiat ding hi hang ei. Maitai ngiat ding hi hang ei. Ka maitai luat manin ka lotna hon khat om hi kei bang maw. Zato ahi zongin ka paina zum khat peuhpeuh ah, hih i license zumpi ah, nungkum khat cinah ka va pai lai. Pitek khat om in, kum 70 kim khat a tu khat om in ah, kei, ci mai ni, saka pian khat ta va pai zel ka hih cianga, hih zum ah hong tu in hong ci e man. Bang dia maw ka ci leh, nang maitai kinken na hih ciang ken hong ip lai hong ci e. Hong ngai cih dan hi lo in ah, ka maitaina in tua zum nangawn hong tusak nuam hi ve aw. A kei zong ka maitai hang zong a nuam den kei zong hi lo in. A hiang min i maisuang muh takte a heh a dah pawlkhatte na lungnuam zo hi. Ei revival pawlpite pen maitai sawm ngiat ding hi hang ei. Halleluiah. Lungdam sawm ngiat ding, a piang bangbang tung i mawtaw hoih ta le hoih ta kei le lungdam i ngei Topa. Sia ta le lungdam i ngei Topa. Halleluiah. Biakinn zong Topa hih bang nong piak ko a din lungdam lua ung. Hih bang bill nong piak zong ka lungdam hi. Kha sima bill nong piaksak zawh man zong lungdam ung hi mawk ai ei a dia. Inn bill, tui bill, mei bill nong piaksak man Topa lungdam ung a ci ziahziah dingte hi hang. Tu dingin Topa in mimal kim khat ciat thupha hong pia ta hen. I vekpi in dingto dih ni ei guai, Topa min phatkhawm ziahziah dih ni. Pasian maitang a zong ngiat tate pen haksa lo cih bang kei a hiang, Topa in hong maitaisak zo. Hoih lo hi mah a hiang, a hoih dinga Topa in hong musak thei hi. Cih pen nakpi takin ah i simkhiat Topa kammal in ah hong lak ahih manin, tua Topa in minthanna le pahtawina ngah ta hen. Hih lamah kaite hong kahto vo, Topa min phatkhawm ziahziah dih ni ei. Nuam aw, pakte le singkungte hangin a ci Topa min phatkhawm dih ni ei. Misiangte totsa a tang a kawcik lampi khat om e a cih pen.